Wszędzie są tylko sztuki i melanż, to kusi jak się masz. Wiem, lubisz Tindera i bluzy trashera i wczuty z Tumblera i budzić w hotelach czy obok rapera chcesz. Najlepiej, żeby były butikowe i żeby drewno było mahoniowe i żeby nosił easy i wyglądał jak G-Eazy. Chociaż w połowie, ale ostatecznie Cubo też może być. Widziałam jego zdjęcie z żółtą bluzą Supreme. Może to nie Bogo, ale kogo tu dziś masz wziąć po koncercie na torebkę Celine? A przecież musisz gdzieś nakręcić stapa, a nie zrobisz tego z typem, co ma t-shirt gapa. A nie zrobisz tego z typem, który nie wie kto to łek. Już taka z siebie hype. Rozkładasz się na wejściu, widzę cię na backstage'u. Już taka z siebie hype. Już taka z siebie